ترى الذاكرون. صلوا وسلموا وبارك عليه كلما غفل عن ذكره الغافلون. Destpêkê de gelê Kurda كما ولد Peygamber عليه الصلاة والسلام من المحدثات الحسنة ji wan tiştên hesene يكون مخالف الشريعة. ولتعالى عز وجل بيجيب Peygamber عليه الصلاة والسلام وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. يعني بيستغرب وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما تقولش يا كائنات إلا رحمة أبيك. Peygamber diyor عليه الصلاة والسلام gotiye إنما أنا رحمة مهداة. Ez رحمة Xwedê Teala ez diyarî إنما أنا رحمة مهداة. إذا كنت بالإبلاء أما Peygamber رحمة شيانا Peygamber رحمة دليل القرآن ودليل السنة. تعالى تجي قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. إذا تشترك رحمة الله تعالى تدها شهية اشترك رحمة تدها وكرجائية ورجاء وكحجي وكعمري أتمام رحمة يجبنا هذا. Peygamber jî عليه الصلاة والسلام رحمة وقت شاهد كيف خوش مناسبة بعيدك جشنك أم شهر من كيف خوش من كتاب Peygamber غاتناوي شوف أن رحمة مسكر أن أن هدية ولتعالى الشياطي Peygamber عليه الصلاة والسلام. عيسى عليه الصلاة والسلام قلت تعالى عز وجل اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا ربي وقومي أرجو خسنا ثم إذا وصفك شيء قال رزق بركة ناصب بك داخله تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا. دانا به مائدها وصفها بخير وببركات وبجنجن مش أولي مرش آخري مرة. وعلماء بيجي ما صفك خيري هو عيد وقد تعالى سر نازل كريا سر حضرة عيسى عليه الصلاة والسلام. أب مرصفات نازل ويا خارج سر خيرا خيرا يا شيعنا محمد عليه الصلاة والسلام. صحابي كرام قبل إمام النسائية سند كباش وقت يقول پیغمبر عليه الصلاة والسلام هات نفس صحابة وذكر ذكر پیغمبر عليه الصلاة والسلام وجد بيجن ويا رسول الله أم طال نعمتي خد تعالى ونذكر بما من الله علينا من بعثته. أم نبغى نسائية أم ذكر خد تعالى أم تنا بيرا من نتا خد تعالى وتشيانتي أم وين نعمتها تنا بيرا. فإذا كمولد أم بين نعمتها شكرا بين نعمتك كمسألة مولودة مسألة كعقيدة مسألة كفقهية إبخازي بك إبخازي لك لك. لكن محبتها بخبر عليه الصلاة والسلام لسر فرض واجبة عليه الصلاة والسلام. وقت هذا المدينة ديت يهودي روجا عاشوري روجي قلتنا. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gote Yehudiya got çi rojiya hûn digirin? Qale hâzâ yewmun neccallahu fîhî Mûsâ. Ev rojek Xwedê Teala kelîmê xwe Mûsâ, nebiyê xwe Mûsâ, pêxemberê xwe Mûsâ ji Firewn xilas kiriye, qurtar kiriye. Pêxember got çi aleyhissalatu vesselam? Got Û em jî bi rojî ne, Nehnu ewla bi Mûsa minkum. Û Mûsa weke ku ê me ye ne ê we ye. Pêxember e, ez jî pêxember im. Rîsala Xwedê Teala hatiye, bi mesajekê hatiye, bi şerîetekê hatiye, em bi şerîetê hatine. Lakin û muxalifê şerîeta wî kiriye, ê ku pêştir qedr û qîmet bidê Mûsa em in. Pêxember çi kir aleyhîsselatu weselam? Roja Aşûrê rojî girt. Û got eger sala werê bi sax bin em ê tesuî jî bikin. Pir di ulema dibêjin eyyuhuma afdal, eyyuhuma en'am, eyyuhuma ekbar, kîjan xêr e, kîjan baş e, kî kîjan qedr û qîmet e. Roja ku Xwedê Teala Mûsa xilas kirî yan roja Xwedê Teala Muhammed dayî. La yextelifu aqilan fi hadhihi al-mes'ele. Du însanê aqil nakevne tiştekî xilafî de inu hatina pêxember xêrtir e ji vê. Hatina pêxember xêr bû, rehm bû bi delîlê Quranê, Rehmeten lil alemîn. Ema Mûsa aleyh selatû weselam rehmeten li benî Îsraîl, çiku meb'ûsê wan bû, pêxemberê wan bû. Ema Muhammed aleyh selatû weselam meb'ûsê timamê kaînata bû. Wek roja cum'ê me got, Fekane yasûmu yewmel ithneyn fesu'ile an siyamihi liyewmil ithneyn. Pêxember aleyh selatû weselam jê pirsî, Roja duşembê tu rojî digirê? Pêxember ma negot, Qale zalike yewmun wulidtu fîhî. Ev e rojeke ez tê de çêbûme. Aleyh selatû weselam û qedr da vê rojiya hat, rojiya ku tê de çêbûye. Ev rojiya ku çêbûye rojî girtiye. Şukra vê nimete hana. Îden wacib e ser me jî Em mehebeta Pêxember em nehikin sal bi sal, wext bi wext, saet bi saet. Îmamê Hafiza Şemsedînê Kurê Cezerî di kitêba Urf û Te'rîf bil Mewlid Şerîf gotiye Ru'ye enne Eba Lehebîn ev jî Îmam Buxarî rîwayet kiriye Sehîhê xwe de, Feth Îmam Îbn Hecer şerha Feth Sehîh Buxarî, Fethul Barî, ji Îbn Ebbas tercûmanê Quranê ku Îbn Ebbas Ebû Leheb xew ditiye. Hûn zanin Ebû Leheb kî ye? Avê pêxember e. Gotî însanê ku mubeşşir e bi cehenemê. Bi ru'ye enne Eba Lehebin finnar. Wa Ibn Ebbas, Ebbas got, Min dît Ebû Leheb cehenemê de ye. Feqîle lehu me haluk? Got jê pirsîn, Ebbas gotî me halê te çawa ye cehenemê de? Feqale finnar, wa cehenemê de. Illa ennehu yuxaffefu aleyye kulle leylete ithneyn. Û her şeva duşembê, her êvara duşembê, Xwedê Teala ezabê min sivik dike xatirê ku pêxember çêbû min cariya xwe itq kir azad kir. Ebû Lehebê Ebû Leheb ezabê sivik dike. Bi hatina pêxember bû. Bi çêbûna pêxember bû vî însanî cariye itq kiriye azad kiriye. Vegirne kitêba Fethul Barî, vegirne kitêba Urf û Te'rîf bil Mewlidî Şerîf. Lê çawa be însanekî ummeta Muhammed sîreta pêxember bêje û muhebbeta pêxember bidê xuyakirin aleyhissalatu vesselam di cemaetekê de Anas radiyallahu anhu dibêje wellahî roja pêxember hate Medînê Medîne tarî bû, navê Yesrib bû û Medîne tarî bû. Wextê Pêxember ketê aleyhissalatu vesselam, wellahî Medîne komple ruhnî bû. Heta ber dîwara jî ku ruhnî bû. Sor sîwan te nedî. Ji ruhnahiya ku Xwedê Teala kira ser wechê Pêxember aleyhissalatu vesselam. Û roja ku Pêxember mir, bêje du cara Medîne wisa reş nebûye. Ku mirov reş bû sankî bo şev. Ev qedr û qîmetê Pêxember bidine gelî bira. Muhemmedê kurê Şemsedînê, Muhemmedê kurê Nasirê Dîmeşqî. Gotiye çê qesîdekê derheqê Ebu Leheb de. Gotiye İza kana hâzâ kâfiran câe zemmuhu İza kana hâzâ kâfiran câe zemmuhu bi tebbet yedâhu fil cehîmi muxalleda. Ve ev Ebu Leheba ê ku Xwedê Teala Ezze ve Cel di Qur'anê wesfî wî nedaye îlla bi xirabî. Xwedê Teala rexna wî kiriye, Xwedê destê wî bişkê. Bi tebbet yedahu fî cehîm muxelleda. Ebu Lehebê ku destê nake bişkin cehenemê de muxelleda, ata ennehu fî yewmil îthneyni daîma yuxeffefu anhu lissurûri bi Ehmeda. Allahu Ekber. Ezabê sivik bike çi ku kêfayî hatiye wextê pêxember çê û birazî çê bûye aleyhi selatü vesselam. Fema zannu bil abdi lezî kâne umruhu bi Ehmede mesrûran ve mâte muvehhida. Em ê çi bêjin der heqê ku însanê vêca çê bûye û emrî ser mehebeta pêxember e û ser mehebeta pêxember miriye. Ev însan Wê bê wek Ebû Leheb na wellahî. Însanê mihebeta pêxember dilî de wellahî muebet cehenemê de nabe. Wellahî însanê mihebeta Muhammed dilî wî de wellahî ezabî sivik e. Wellahî însanê ezab hezkirina pêxember di qelbî wî de wellahî fitna qebrê nabî û şaş nabî. Aleyhi salatu vesselam kâne yuazzimu yewme mewlidihi qedr û qîmet da roja ku çêbû. Qedr û qîmet pêxember da wê roja ku çêbû heta weke wê rojê pêxember aleyhi salatu vesselam wek ehlê ilm û hedîsê dibêjin kâne yasûmu yewmel ithneyn roja çemê pêxember aleyhi salatu vesselam rojî girtiye. Tim û daîm aleyhîsselatu wesselam wextê ku zemanê bi qedr û qîmet aleyhîsselatu wesselam girê da bi îbadete ve, girê da bi wextê mubarek de. Yanî wek roja Aşûrê belê wextê aleyhîsselatu wesselam hate Mescidul Eqsa de Beyt Lehm, Beyt Lehm ew jî şehereke Filistînê de. Hezretî Cibraîl eleyhîsselam wek Îmamê Beyheqî kitêba Delail Nubuwa de Cibraîl gotin Pêxember eleyhîsselatu wesselam got ya Muhammed etedrî el mekan ellezî salleyte fîhî got ev Beyt Lehm tu rik'at mêj kir zanî çi çi ye? Got çi ye? Got hâzâ beytun wulide fîhî Îsa ibnu Meryem got hat vî çî de Hezretî Îsa çêbû. Got vî cî de Hezretî Îsa eleyhî selatû weselam ser pêxemberê me eleyhî selatû weselam çêbûye. Teşrîq bû ku di wî cî de mêj kir çêbû Îsa çêbûye. Ew munasebeya însanekî zaroke wî çêbê yekê ku şahiyê dike însanekî ku belak ser rabûye ew dem tê kêfa wî tê însanê tarîxa ku zewicî kêfa wî tê. Ni'metê Xwedê Teala ve emma bi ni'metî Rabbike fehaddîth delîlê tehrîmê di vir de tune ye. Em ê çi bêjin roja ku pêxember çêbûye aleyhî selatû weselam? Ça mirov kêfa mirov nabê? Hebîbê Xweda ye, şefîê Xwedê Teala ye, mehbûbê dilê ehlê îmanê ye aleyhî selatû weselam. Îbnû Teymîye Herranî di kitêba Sîre el-Helebîye cildê yekê 83 de. Îbnû Teymîye Herranî gotî Fete'zîmul mewlidî gotî mirov qedr û qîmet bidê mewlûda pêxember we îttixazihî mewsîma mirov ji xwe re bike sezona xêrê qed yef'eluhu ba'dun nas bi hinek alem dikin we yekûnu lehu fîhî ecrun ezîm gotî xêreke mezin ji wan re heye li husnî qesdihî wextê qesda wî Hurmeta pêxember bê qedr û qîmet dê roja ku hatî dinyayê we te'zîmuhu li Resûlillah. Yanî însanekî ji pêxember hez bike, roja ku çêbûyî qedr û qîmet bidiyê. Yanî aqil qebûl kir însanê hana kê herê cehenemê. Aqil qebûl kir însanê ya Xwedê Teala wî îşkence bike. La wellahî Xwedê Teala wî îşkence nake ti car. Belê gelî bira. Însanê ku tarîxa mewlûdê bêjin Fatimiya çêkir ema ne were ye. Ê ku ewil mewlûda pêxember çêkiriya Melikê Erbîlê. Melik Muzaffer Ebû Seîdê Kokimrî Ibn Zeyneddîn kurê Zeyneddîn kurê Elî kurê Bektekî yek ji mulûkê qedr û qîmete û cewade û mêrxas û egîd bû, Ibn Kethîr tilmîzê Ibn Teymiye rehma Xwedê li wan be dibêje çi? Kitêba El Kamil fi Tarîx got, got Melik Melikê Erbîlê Muzaffer Ebû Seîd got mewlida Pêxember çêdike aleyhisselatu weselam di meha Rebî'ul Ewwel de. Bijê festîvaleke mezin çêkir û got, Ve kâne şehmen, mêrxas bû, şuca'en, egîd bû, aqilen, zîrek bû, adilen, însanekî edalet kir, ve ekremallahu methwahu. Bijê însanekî bi aqil bû, alim bû, zîrek bû, şehreza bû, ew wî mewlûd çêkir ku ji bo wan emelê hesen Ke mewlûd ne îbadet e. Mewlûd adetun hesene, îbadet tewqîfî ne. Ev adetek tibekî baş e. Ji wan adetê hesena berê alemê zêw çêdikir, berê alem êvara îd nexist. Adetê hesen e. Min ji min heram kir gelî bira. Belê, rehma Xwedê Îmam Seyûdî bê çi dibêje, Kitêba El-Hawî fi Fetawî gotiye ma min beytê mala ku ew mehellê taxa ku ew mescîd mizgefta ku were lê xwendin mewlûda Pêxember aleyhi selatû weselam Illa heffet el-melaike ehl zalike el-mekan. Illa meleket wê camiyê, wê mizgeftê, wê mehellê wan cîrana meleket hawîdorê wan digerin û dua ji wan re dikin bi rehmetî we ridwan. Razîbûna Xwedî Teala ji wan re dixwazin. Şêxê Îslam Îbn Hecer el-Esqelanî rehma Xwedî lê bê gotiye Eslu amelil mewlidî bid'etun gotiye bid'et e lem tunqel an ehadin min es-selef gotiye bid'et e gotiye ji kesî selef nekiriye gotiye bi selef Îmamê Şafiî, Îmamê Ehmed, Îmam Ebu Henîfe, Îmam Malik, Îmam Hesenê Besrî, Îmamê Qetada, Îmamê ulemayê berê. Gotî çi? Gotiye lem tehdus fil qurunil ula, her 300 salê pey pêxember. Welakinneha ma'a zalik ew jî îştemelet ala mehasine, gotiye qedr û qîmetê wê eger hebe bîd'a tune bi tiştê munker nebe, muxalifî şerîetê be, ev tiştê hanakê caîz e. Qala Şafiî Şafiî di kitêba El-Umm de dibêje, Wel-muhdesatu darban, tiştê mustehdes bîd'a di do ne. Bîd'etun hesene we bîd'etun mezmûme û bîd'a hene muherrem in. Bîd'ê mezmûm ma xalefet nessan ew qiyasan ew îcma'an. Bîd'a ku tiştekî Quran heram kê, Tiştekî ku qiyas heram kê îcma'a ulema eserê hebê. Hî gotî îcma'a ulema heye enu mewlûd heram e. Îcma'a ulema ser tune ye. Qilletun qelîle, hindikê hindik ê ku vê dawiyê rabûne gotiye mekrûh e. Em ê diwerê mewlûd ne heram e. Mewlûd musteheb e û belkî bigihê dereceta wacibê wextê ku sîreta pêxember were vemirandin û mehebeta wî nemînê. Belê. Fi sahîheynî ji her du sahîhê Buxarî Muslim ku Pêxember roja Aşûrê gotiye xatirê ku Mûsa Xwedê Teala xilas kiriye. Tabî hatina Pêxember aleyhî selatu weselam ji me re mistina ku Xwedê Teala ezze we cel Mûsa qurtar kir ji Firewn. Bêtir menfeeta Pêxember, bêtir bereketa wî nake, bêtir te'fîra wî êtikê wî nake li me heye aleyhî selatu weselam. Di dawî de gelî bira. Di dawî de. Ebu Talib Ebu Talib Avê Pêxember aleyhi salatu vesselam. Hûn zan tev de çiqas ber Pêxember de eziyet dît, pêşiya. Belê. Aleyhi salatu vesselam çiqas ber xwe da ku avê îmanê bibînî. Belê. Îmam Pêxember nahî aleyhi salatu vesselam xewfen min qewmihî lakin qelbê xwe dizanê Pêxemberê Xweda ye. Xew qelbê xwe dizanê Pêxemberê Xweda ye. Lakin nutqa şehadetê nekir. Fe ulema dibêjin Ebu Talib. Ew eziyeta ber pêxember dîtî, em jî Ustad Bediuzzeman Risalê de neqil dike, dibêje ezabî sivik dibe xatirê aleyhi selatu weselam. Ebu Talib güzel ne mêşkê ne rojî girtiye ne heckê ne umre kiriye. Belê. Û mir nutqa şehadetê nekir. Allahu Teala çêtir pê zanê ser Bediuzzeman bêje ezabî sivik dibike xatirê mihebeta wî, xatirê eziyeta wî ber Muhammed aleyhi selatu weselam dîtî. Megelî bira Ulema dibêjin وقد سن أهل العلم والفضل والتقى قياما على الأقدام مع حسن إمعان بêjî mewlûd werê xwendin mirov ji pê jî bimîne û mirov guhdar bike xêr e. بتشخيص ذات المصطفى وهو حاضر mirov pêxember bênî bîra xwe. Di ber mewlûdê mirov pêxember îstihdar bike heybeta wî, qedrî wî, cemala wî, hurmeta wî ber çavê xwe. بأي مقام فيه يذكر بلدان Belê gelî bira ve aleyhi salatu vesselam mehebeta wî nake li ser me wacib e û ferz e. Qul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni Mehebeta wî delîlê mehebeta Xwedê Teala azze ve cel Wallahu Teala em dê xatirê wî Allahu Teala me bidê ber bereketa wî nake Xwedê Teala azze ve cel me şefaeta wî mehrûm neke. Amîn.